Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Би Жаргал гэжэ нэрэтэйб. Танай «Тодо буряад хэлэн» гэжэ канал үни хаража байнаб, хэжэ байһан ажалтнай ехэ туһатай байна. Мүнөө манай олон залуушуул буряад хэлээрээ ехэ һонирходог болонхой. Тиигээд намда нэгэ асуудал байна. Би өөрөө бага наһанһаа буряадаар хөөрэлдэдэгби. Тиигээд буряад хэлэ үзэхэ дуратай зондо ямар туһа хүргэхэ аргатайб? Жаргал, амар мэндэ. Иимэ гоё асуудал табиһандатнай бидэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд харюумнай иимэ болоно. Хүн англи хэлэ үзэхэдөө comprehensible input гэжэ, ородоор хэлэхэдэ понятное погружение в язык гэһэн ехэ туһатай онол арга хэрэглэдэг. What is comprehensible input? Comprehensible input is when a native speaker, like me, speaks in a way that you can understand. Энэ comprehensible input гээшэмнай юун болоноб гэхэдэ, унаган хэлэтэй хүнэй удаан шагаар, тодоор, ойлгосотойгоор, паразит гэжэ үгэнүүдые хэлэнгүй, амидаралда дүтэ хэлэн дээрэ зугаалжа байха. Тиигээд, Жаргал, танай зүбшөөгөөд, тиимэ юумэ буряад хэлэн дээрэ бүтээгээ һаатнай, буряад хэлэндэ орожо байһан зон танда ехэ баяртай байха гэжэ бата найданабди. Тиигээ һаа, удаан болонгүй comprehensible input буряадаар гэжэ видео бүтээгээд, бултандатнай харуулжа үгэхэмни. Хүндэтэ нүхэд, хүлеэжэ байгты.